Bore da iawn I chi gyd a chroeso I oedfa Sul cynta Advent. A mae'n neled swyddau I yn rwydd iawn ac yn bleserus iawn y bore yma. I have very easy and pleasurable duties this morning, only to welcome you to our Advent service, and especially to Will and the choir and to Ellen, who has prepared the service. So in thanking Ellen and Will and the choir and Paul at the organ, hope we have a blessing of worshipping together now on this first Sunday in Advent. And Will has asked, and the choir, because it's a service in its entirety, they will be performing pieces in the service that you don't clap during the service. So we have the run of the service as a religious act of worship. Felly, gyda'r ychydig na o eiriau o groeso ac I ddiolch, dwi'n trosglwyddo nawr I ddwylo medrus Eli. Diolch eto. Diolch Eli. Bore da I chi gyd a chroeso i'r oedfa Advent hon. Gadewch I ni weddio. Let us pray. Arglwydd pob goleuni a gobaith. Clywyn gweddi o fawl ac addoliad yn hymor yr Advent, wrth I ni agosau at yr wyl sy'n dathlu genedigaeth Iesu. Gweddiwn y bydd yn Addoliad eleni yn amser I anadlu awyr iach bryniau Bethlehem, I blygu wrth gryd y baban Iesu, ac I ryfeddu wrth weld ei wyneb yn disgleirio gwen cariad Duw. Amen. Gadewch I ni gyd ganu'r emyn gyntaf, rhif 432, number 432. O tyra di Emmanuel, a dato trwy mae Israel, sydd yma'n alltid unig trist, hi ddydd datguddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel, ddaw ata ti o Israel. Sing
Daw'r darlleniad y bore yma o Efengil Ioan, y benod gyntaf, adnodau 1 i 40. The reading comes from the Gospel of John, chapter 1, verses 1 to 14, and can be found on page 1079 in the English Bibles in your pews. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleini dynion ydoedd. Y mae'r goleini yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleini, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleini, ond daeth i dystiolaethu am y goleini. Yr oedd y gwir oleini sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnybu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynefir ag ei dderbyniodd, roes iddynt hwy, yr rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ei plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Gadewch i ni ganu emyn 269. Mae llais y gwyliwr oddi draw, yn dweud bod bore llon gerllaw. Cymylai'r nos sy'n cilio ymhell, o flaen goleini dyddiau gwell. A daw teyrnasoedd de ar lawr, i gyd yn eiddo'n harglwydd mawr. Amen.
Gweddïwn, let us pray. O Dduw, cyflwynwn i ti ein moliant a'n diolch, am ystyr a llawenydd yr wyl rhyfeddol hon. Tywys ni mewn dychymyg a ffydd, i wrando can yr angylion, i ddilyn arweiniad y seren, i ganfod dy ogoniant, yn yr un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban, ac yn gorwedd mewn preseb, ac yng nghwmni'r bugeiliaid a doethion, i syrthio i lawr a'i addoli. We think of all those in turmoil and stress this Christmas, and those in need of our prayers and devotion. We thank you for all who work and serve the people in need, at this time of year especially. Gweddïwn dros holl bobl y byd, yn ei bywydau bob dydd a'i gwaith, am ein teuluoedd, ffrindiau a chymdogion, ac am bawb sy'n unig, am i ni ddisgleirio goleuni Crist yn y mannau tywyll sy'n y byd, am gymorth i ofalu am dy fyd, am y rhai sydd heb y pethau da rydyn ni'n eu cymryd yn ganiataol, am y rhai sydd heb wybod am oleuni Iesu yn ei bywydau, am dangnefedd yn y byd, am ein hanghenion ein hunain ac anghenion eraill, am y rhai sy'n ein harwain, yn ein dysgu ac yn ein helpu i fyw gyda'n gilydd. Am bawb sy'n drist, mewn perygl neu drallod, am yr holl blant a phobl ifanc sydd heb fwyd, dillad na chartref, am y rhai sydd angen cymorth Duw, yn enwedig yr rhai sy'n wael ac yn bryderus, yr unig ar ofnus, ac am yr rhai sy'n gofalu amdanyn nhw. This Christmas, shed your light into the lives of those people who are darkened with illness, sadness, disappointment, and sometimes feel in a hopeless situation. Dros wyl yn Addoliad, bendithian dathliadau tawel, a rhoi ni synwyr cyffredin a doethineb, a mynedd a gras mwyn parchu'r cyfyngiadau sydd mewn lle, yn y gobaith y gwelwn oleuni drwy'r tywyllwch personol hwn. Ond hyd yn oed yn y tywyllwch mwyaf, diolch bod goleuni Crist yn parhau i lywyrchu. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Cyflwynwn y weddi hon, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Wel, croeso cynnes i aelodau i gyfeillion ac ymwelwyr sy'n bresennol ac ar y we in Hoedfa Advent. A very warm welcome to everyone present and to YouTube to our Advent service. A di Sul diwetha roedd y parchedig Betty Wyn James gyfyrddin wrth y lliw, a heddi mae merch Elin wedi cymryd at yr awenau i drefnu'r oedfa Advent hon. A diolchwn yn fawr i Elin ac hefyd i bawb sy'n cymryd rhan. Mae'n hyfryd fel arfer cael cwr Llundain o dan arweiniad Will gyda ni a gwerthfawrogon yn fawr eich cyfraniad arbennig i'r oedfa hon. We really appreciate Elin organising and leading today's Advent service, and we're grateful to everyone who's taking part, with special mention to Côr Llundain, who create a lovely atmosphere and enhance our worship. Llawer o ddiolch I chi. And many thanks also to Paul at the organ. Llawer o ddiolch hefyd I Marian am greu'r dorch Advent hardd ac I Gwen am y llu o boensetiers o'n cwmpas. Diolch yn fawr I chi. Bydd e'n gweinidog yn y pulpit yn yr oedfa chwyrol heno. Di Sul nesaf, Rhagfyr o 7, bydd oedfa'r bore am 11 gyda chinion Addoliad yr Eglwys I ddilyn, a mae croeso I bawb. Our chapel Christmas lunch will be next Sunday, December the 7th, when everyone is welcome. However, we do need to know today if you'd like to attend, as we have to inform the caterers of our numbers. The cost to the chapel is £30 a head, but students are free and anyone in need. I'r gweddill ohonoch chi, gan gynnwys fi'n unan, mae rhaid I ni gofio dod ag arian parod, os gwelwch yn dda, Sul nesa. Nos Sul nesa am 6 o'r gloch bydd oedfa gymyn yma, ond ni fydd cyfarfod o'r Clwb Curry. And the next gathering of the Chapel Curry Club will be on December the 21st after the evening service. Bydd oedfa fer anffurfiol canol wythnos ar ddydd Mercher am hanner dydd yn y neuadd gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. And to follow the midweek service on Wednesday, December the 17th, there'll be an organ recital with Robert Jones from St. Bride's Fleet Street performing. Ar nos Sul Rhagfyr y bedwarydd ar 10 am 6 o'r gloch cynhelir oedfa nawr Llith a Charol y Capeli Cymraeg yng Nghanolfan Cymru Llundain. That's on Sunday, December the 14th at 6 o'clock, joint Welsh chapels, 9 lessons and carols at the Llundain Welsh Centre. A dwi'n meddwl bod Côr Llundain yn canu. So, bydde'n hyfryd dwi'n siŵr. Di Sadwrn nesaf, Rhagfyr y 6, bydd 2 o'n haelodau ifanc, sef Angharad a Ciran, yn priodi yn y capel am 1 o'r gloch. A maen nhw wedi estyn gwahoddiad caredig I unrhyw un sy'n dymuno I fod yn dystion i'r priodas o'r galeri. Felly bydd rhaid I ni sy'n eisiau bod yn bresennol I fod ma lan loft erbyn hanner awr wedi 12 di Sadwrn nesaf. Dydd Sul Rhagfyr yr 11 yr 20, December the 21st, ar ôl oedfa'r bore, byddwn ni'n canu carolau tu fas I siop John Lewis, Oxford Street, I godi arian I Elusen, St Mangos. A fel ni'n gwybod, mae St Mangos yn cynnig cymorth a gobeith i'r digartref o'n cwmpas yn y ddinas. Na mae croeso I bawb ymuno ni'n gantorion neu beidio. Nawr, dwi'n gwybod bod amserlen brysur gyda chi fel Côr Llundain, ond os bydd y rhai ohonoch chi yn gallu ymuno â ni, bydden ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr a bydde fe'n gwneud gwahaniaeth mawr I ni. Felly, croeso. Dewch os gallwch chi. Please.
Cofiwch ddod lawr am de, falla'ch mewn spai gyntaf a chyfle I gymdeithasu ar ôl yr Aidfa. Do join us for tea, possibly your first mince pie of the season, and an opportunity to socialise after the service. Ac yn arfer arno amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Gadewch ni ganu emyn 283, hymn number 283. Rhyfeddu rwyf o ddew, dy ddyfod yn y cnawd. Rhyfeddod heb ddim diwedd yw fod Iesu I mi'n frawd. Yn wylaidd wrth y groes, myfyriaf fyth ar hyn, yng ngolau y datguddiad mawr ar ben calfariaf ryn.
Daeth tymor yr advent eleni eto, a dyma ni yn cychwyn ar ein paratoadau ar gyfer dathlu gwyl y geni. Once again, the season of Advent has arrived, and we begin our preparations for celebrating Christmas. Mae'r paratoadau yma yn Llundain wedi bod ar y gweill ers rhai wythnosau, gyda'r strydoedd yn wleddo o leiadau, disglair a lliwgar. Ond yng nghalendr yr Eglwys Gristnogol, heddiw, ar y sul cyntaf yn hymor yr Advent, y mae ein paratoadau ni yn cychwyn. Un cyrothwyo yn ein paratoadau eleni, mae Marian wedi paratoi torch yr Advent, sydd i weld yma o flaen y pwlpid. Y mae symbolaeth ac arwyddocad arbennig i'r dorch hon. The Advent wreath is rich with meaning. Yn gyntaf, firstly, y mae'r dorch yn grwn, a circle with no beginning or end. Y mae cylch yr Advent yn ein hatgoffa ni nad oes dechrau na diwedd i gariad Duw. Un o'r adnodau cyntaf a ddysgwyd gennym pan yn blant oedd y 3 gair Duw, cariad Duw. Adnod fer iawn, ond adnod mwyaf Beibl. Y mae cariad Duw tuag atom ni yn gariad diamod. God's love towards us is endless and unconditional. Cyfeirir at sawl math o gariad yn y Beibl. Eros yw un, sef cariad rhwng 2 berson, fel sydd i'w weld yn y cerflun ar sgwâr Piccadilly. Storge yw cariad teuluol a philia yw cariad brawdol. Ond mae terfyn i bob un o'r mathau hynny o gariad. Y mae cariad Duw yn cael ei ddisgrifio yn y Beibl gyda'r gair agape, sef cariad diamod a di-derfyn. Love without limit or end. Does dim dechrau na diwedd iddo, fel cylch yr Advent. Yn ail, secondly, y mae llawer o frigau bythol gwyrdd ar dorch yr Advent. Mae planhigion bythol wyrdd yn arwydd o fywyd tragwyddol. Evergreens on the wreath reminds us of eternal life. Hefyd ar dorch yr Advent, fe welir yn drydydd iorwg, ivy. Mae iorwg yn blanhigyn sydd yn cydio ar bethau wrth iddo fe dyfu. Rydym yn gweld iorwg yn aml yn tyfu fyny waliau allanol ar adeiladau, ac o amgylch coed. Mae iorwg yn glynu yn dyn wrth dyfu. Thirdly, ivy reminds us to cling tightly to God as we grow in faith. Ar dorch yr Advent mae'r iorwg yn symbol o'n hymlyniad i Dduw. Galwad y Cristion wrth dyfu yn y ffydd yw glynu yn dyn at Dduw yn Iesu Grist. Mae'r celyn yn addur Nadolig traddodiadol ac i'w weld yn amlwg ar dorch yr Advent. Mae pigau dail y celyn yn ein hatgoffa o'r goron ddraen a wisgodd Iesu Grist ar y groes, a'r eiron coch, berries, yn arwydd o waed Iesu. Wrth ddathlu'r Nadolig, mae'n bwysig ein bod ni hefyd yn cofio am y Pasg. Wrth feddwl am Bethlehem, mae'n bwysig cofio am Galfaria. Wrth feddwl am bren y preseb, cofiwn hefyd am bren y groes. Y mae'r Nadolig a'r Pasg yn glwm yn ei gilydd. Fourthly, Christmas reminds us not only of Jesus' birth, but also of his sacrifice on the cross. Dathlwn enedigaeth Iesu, ond cofiwn hefyd am ei aberth. Ar y dorch hefyd yn bumed, y mae'r lili wem, sydd yn arwydd o'r forwyn fair. Fifthly, the white lily reminds us of the purity and faith of the Virgin Mary. Yn olaf, fe welwch fod 5 canwyll ar y dorch ac yn ystod siliau'r Advent, byddwn nhw'n cynnu 1 ganwyll ychwanegol. Mae traddodiadau gwahanol yn perthyn i'r canwyllau.
Un ohonynt yw bod y gannwyll gyntaf yn gannwyll gobaith. Yr ail gannwyll yn gannwyll Bethlehem. Y trydedd gannwyll i gofio am Ioan. A'r bedwaredd gannwyll Mair. Wrth gynnau un gannwyll ychwanegol o sul i sul drwy dymor yr Advent, mae'r golau yn cynyddu. Ar fore Nadolig, byddwn nhw'n cynnau'r gannwyll yng nghanol y torch, sydd yn symbol o ddyfodiad Iesu Grist, goleuni i'r byd. Wrth i ni nesau at y Nadolig, rydym yn cofio bod nifer o fannau tywyll yn ein byd ni. Gaza ac Wcrain i enwi un neu ddau ohonynt yn unig. Our hope and prayers this Christmas is that the light of Jesus, the Prince of Peace, will shine into every dark place in our world. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod y bore yma. Gadewch i ni ganu'r garol ora, rhif 441, number 441. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr ocar i oed. Darfu Moses a'r proffwydi, ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a ffrynol dynol ryw. Darfu Moses
Danfon ni o ddi yma gyda chysuron y ffydd yn ein clistiau, goleini dy obaith yn ein llygaid, a than dy gariad yn ein calonnau. Yn enw Iesu Grist. Amen.